Kardom, Nilikarpi Birda Thanbang, Samissionaries Rohampi, Aprangsi Birda Thipi, Arjuitha. Gunotsov di Thamajai Mek Pajut Pontang Lo. Hampang song ingkoi rapli chingrumpet pen ghonta thongkepra truck Karbi Anglong Kangkir Kepa. Bormantia long PHE men pen 75 lakh kepanglim. Non-Arjuitha Birtang Ton pen. Assam Sarkar Primary Education Asai Kampen, Assam Along District Nerkep Along Kichengsi Aparman Gunotsav Ajai Mek Deng Ponlo. West Karbi Anglong District School Along ta Gunotsav Ajai Mek Along. Kiparlo pon ateng si Jangmi ni Pai Po Arni pen side Deng pon si Jangmi ni Pai Troxy Arni an Pajit Pontanglo. Ni Thamajai Mek Jangmi ni Pai Po Arni pen kepang chengsi Gunotsav Jangmi ni Pai Troxy Arni Pajit Pontanglo. Atur kekang LP School Along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Principal Secretary George Daulagopu Lapen Padeng Ketang Asai Puatum Toklang Aren Lang Charipon Basarong LP School Along Pli Lapen Po Angdeng Charlie Ausamarang Mong Kekanta Paklang Pon Jangmi ni Pai Troxy Arni Kang Sampor Pai Ketom Apor pen Difu PHE IB Along SSC PFP SSIC RNSU KSDO Kara Kev A Asong pen cheng lokado kabe hampanga song ingkora pli chingrum pet pen perangkya mai kepa. Kedamtang Thirini Phaing Koira Nerkep Arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Dorsing Ronghang Aphan Kepachir Pon Apinpur Alo Along Kejong Pon Karbi Anglong Autonomous Council Electoral Roll Kasalam Pon Meji Aphan Kepachir Pon Ahut EM Ronghang Ahin pen Kachachak Duna Puthak Non Puta Thang Alam Boy ke Piperek Aputhak Lapen Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Arpukedo Atum Karbi Anglong Autonomous Council Electoral Roll Kasalam Ponji Aphan Aning Kehang Hedet Alam Pen Kewangji Jangmi ni Pai Kep Ada Por Pai Po Pen Jangmi ni Pai Kre Isi Arnikang Sam Por Pai Po An Karbi Anglong Kangkir Kepha Halapu HSDC Asonga Tumpenta Karbi Anglong Ahawar Aduya Hoy Aputhak BJP Asorkar Tumpen Kerai Komji Aphan Sai Kedeng Pon Puthak Jangmi ni Pai Kep Arni Ada Por Pai Po Pen Arnikang Sam Por Pai Po An Konta Krihini Aparman Karbi Anglong Angkang Kangkir Kephalam Nonjong Birtanangle Arni si inquirer Nerkep Arni March inquirer Nerkep Arni nilitom panang jecak dunlo March Tom Kep Arni latum Executive Committee meeting dosi nilitum kadimana Puthak halatum jingwai po pulo lapen ke nilitum ke hangateng si halatum tanang cekroi dunlo jeke tokjir pen nilitum pan alang litum ko pipi luma kam ke claim ke cheng non la loga selam ya pan aron ka selam ya pan council election ka kape doji voter list ka selam ya aron non avedet hala aron kape doji pan alang litum ko pipi luma ke claim ke cheng hala so alam ni tum pan tokjir pen ang piji pulo ke thomar ni pen April ke thomar ni pen sita non anta nang pipedet latu lapen non litum hana bacini tu ke halang alang litum lam ta chingwai vedet meeting da do delang lapen la so lam ke chingwai velang tu sini tum pan nang bacini turong lata ni tum pan directly ne na than gali ni tum ar la son si hala office ke dam la son si kar julong alang litum ni tum ke hang ateng ke thang da matha the lapen alang litum la kopia potsi voter list kaselam lapen election kaselam ji constitution along ke tok do alang litum han claim nang ji pu ke tok do alang litum ko pia pasi ke claim un edet ma lata ilitum inglong aso arat atum han Karbi Anglong arat tum han non anta alang litum pacini tek edet lapen pacini ne det ka pacini kita bor i edet alang litum la potsi ni litum la bon kol hanang kok lo kangkir hanang kok lo kangkir hot la si kadu ita ni litum han nang rab dunji pu si mat halo cecok ceteng kepin pensi kangkir nangi atime lo alam pinak lagi aron alam pinak lapo si aron ateng pensi ilitum ingkir nangi pusi nang litum hanconing ril Telakar bengo autonomous council ang gido prong EMCM pencenglok
CM anu atum jong si bunai ne pate atum hanang tung PCP ko jong sa aron alu bunai ni litung ki pugela pohelo alang litung constitution akam si amet hang a duty lo lake hala si che claim gledet lo lapen ke claim ita bor i edet lo tangte alang litum ang hoi pen alang litum che onang ji alhema alang litum hada ke doji akam se edet lo poisa ke chuchot ke phanle ala litum hala da ke bi ke lidet kente ala tum ain ke claim phan ke ingtang te la corruption phan se ingtang chot la pulate chok che deji Bogazan LA constituency angkang Bormanti Bay arong along public health engineering amendment lak troksi kepra hini atangka kipanglim alam kilongdam. PHE Dipu Division na Kerapen Kedamtang 2014 aningkan Bormanti Bay arong along rongasor at tumapan ke joy kepen kang Tirjurpen kijuna lang ki PG pan puratang ka lak troksira lak isyatang ka panong si ino da contractor apan asay kipaklem Japan hodailo laso ting pen contractor abang asay abang lang pangching useta contractor abang kachumatha lang apan fit paroy sira tongkep an boring piamat pasang koklo laso pi pen ke ajada sonta selam nedetsi ningkani sibak lapuson si bikoklo api rongasor pen local iem longki timung la pen iem Jivon Chandra Patha tumapan Chingkidam si iem at tumamithang jongjunga kirap pa jersey motor la pen tengki selam si non masap rongasor tumlang junlonglo seta hala contractor kachiklem nang jia sa bangki isita akichun pamiavi lada contractor ko atartawi boundary waramu kiwang vi hektik non lada munit inut kidunang jial lar latawi lason si pinangan ason an ke amuwang vi lablo halapu contractor pinabangke akam tang pemilo pusi engineer pen eso tum utilization certificate pidun si non laso tangka laktrok sira laki siya tangka bil selam si endetlo laso lama puthak chirok to radatum kitar lipen kilong atengke Bogojan Police Station along ta inut di pupen ratsai klemang sarkiri lang nipen lam hoida pidam loputa lam longdun non hadak rong asora tum kaning jeke sorkar pen lapo anatangka ke pajurpon tangde da pike lapusona mo kewang ve alang angkro kachong thui aputhak prabjin pen contractor engineer la pen eso tumapan nep ingnangra adaya reng enang jilapen hemkang sam thap nang ji lapen anparta officer at tumapan asay pen pamurok ng jipusi aning kipmung pen ning jirinti Jang minipai troksi arni ada por pai kep apor malompen Borzan constituency angkang 0 point lumbajong timung athekup along PMA YG 2016 to 17 ahem along A kisompon Labang somay long aluhi sarpo aman pen kachatong dun Karbiang long Autonomous Council EM long kitimung VDC Chairman Philip Teron Bokajan Lems Chairman Kangjang Phangchu HDP Lems Vice Chairman Than Singh Timung Bokajan Development Block JE Hemson Terang Ratsai Klembang Doloi Crew Rup Singh Kathar lapen kithe kiding atum chatong dun EM Timung pen lam ke jai pon ke PMA GY ahem kekim kerang pona pora tank pen patang ponangji lapen misen pen kekim kerang nangji pusi JE atuma phanta than pachini pon lapen ale aphan matha thera ahem ki pipa me nangji pusi kachatong dun arat angno lam jai pon labang so ahem kekim ke patang ponji aphan sikalak esira suri thom kep panongsi piponlo kedamtang kekim kerang pipon ke sika suri troksi kep vet nonabang ke sikalak esira suri thom kep an piponlo PMA GY sai pen ke pusi klardak pen lam jai pon lapen bangso ahem ke kim ahut ahem pu atumta kachelang don pameji aphanta pachini pon Jang minipai troksi arni anerlo por pai crazy por malompen World Health Day arni pen pachiton dun pen free health checkup lapen awareness camp ke padopon pusi birta nangle Cooperative Society ahem along free health checkup lapen awareness camp ke padopon labang so mailong kachapahem phu pon Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad Borjan Unit amai phu mukrang terang mai ke phalam theklar dak pen waisang bong room pen si than pon lo
Aluhi sarpoman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Longki Timong Chetongdun. Lapen aluhi aman pen VDC Chairman Philip Teron, Jiten Be, Biren Singh Ingti, Media Cell pen Sonjoy Giri, Dr. Y Song Topi, Rukasen Be, Sar Tehanse, Doloy Crow, Lapen Chenglok Ongdung Keteki Dingatung Chetongdun si Bangso Health Awareness Camp Amayalong RDP Dun. Bangso Ajay Mek along Kachetongdun, Dr. Atum pen Lam ke jai pon ke hemisi don rab jirpo jirpiang mong chathan chimum si keme pu ardi doklong pen than pare tekang em long ki timung la pen Philip Terona tum penta labangso amai hidipi borjan angkang along kibi pon thega pot kachero alam pajir pon Jangminify Troxy Arni Porpai Hini Apor Malom Penser Pothar Constituency Angkang Sarihazan Langteng Arong Kedamtang Arni Rong Langkang Lum Kepo Arada Tumapan KYDO Asong Atum Sang Lapen Han Kerap Kepajirdam KYDO amai phu kiron tok bi ke japon along rap chunbang long sadaring ti dunmai phu sardhon terang dihin rimbang drona hanse chursang bongrung songja tiso Gautam Singnar Thompson Phangchu, Songja Be, Lapen Jitening Tiatum Cherap Chitudun. Labangso, Sang Han Kerap Kepajir Asayalong. Alang Litum Keklem Kedam Mesenlo Pusi Radatum Churu Alam Te Pajirdun. KYDO Omai Putok Bi Pen Lam Kejai Ponke. Tek Anakam Ke, Nang Cherap Dunji Kevangji Arnianta Pusi Radatumapan, Aning Patepon. Pinia Birta Lapuan Sekang Toniglo, Langi Bom Thakat News Channel, Dume Thakme, Kurwang 2.